Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallulla maqilla mataq llaqtanchikpa awqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaqay chaykaramuchkanchik yapatawan rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan isqun punchaw julio killa wawqillaykuna panichallaykuna horapas ripukullachkan yaqa kunakusqaynaña 8 con 11 de la noche mamallay mama ratuchalla minutokuna pasarusqa riki aw asisqa imapas botonchan uñupuchaykunakamallam pasarun riki. Bien, pampachaykullaychik minutitos tarde, pero ña kaypin tarikullachkanchik willakuykunata hapiraykuspa taytanchikpa sutinpi rimakuykullay riki. Chaynaqa willakuykunata chiqapchasunchikña wawqichallaykuna panchallaykuna willakuykunata chiqapchasunchikña willakuykuna kay lawmanta wak lawmanta chaykamullachkan tukuy rikchaq willakuykunata hapirikuykuspa riki wawqichallay panichallay. Kunantaq kay a ver fenómeno del niño chaymanta chika rimana kanqa riki aw. Manaraq chay fenómeno del niño nisqanmanta rimachaykuchkaspa wawqillaykuna pallaykuna manaraq chaymanta rimaykuchkaspa kay willakuytaq chayamun desde Electrocentro yapas cortamuwasunchik achkita Electrocentro kay domingota mincha mincha domingota llumpaytam cortapayamunku aw llumpaytam cortapayamunku kay electricidad wawqillaykuna pallaykuna kay Electrocentro. Kunanqa mas horataña hayninpaqqa desde 6 de la mañana hasta 12 del mediodía chawpi punchawkama llegar kunanqa hasta las 5 de la tarde niwachkanchu wawqillaykuna pallaykuna tukuy punchaw mana kanqachu achki chay cincollataña kutiykaramunqa por obras de Estadio Cumaná o Cuna de la Libertad chayna sutiyuq riki estadionchik aw. Aynaqa kay hamuq domingota riki aw paqarin mincha mincha domingota wawqillaykuna pallaykuna chay nichkan reubicación y soterramiento, o sea allpa ukuntaña riki pasachinqaku chay la tramo línea transmisión 16 60 64 nisqan chay numeroyuq riki aw wawqillaykuna pallaykuna número churanku riki aw. Ña riki conferencia prensa nisqanta ruraykaramun hinaspa riki aw kunanqa desde las 6 a 6 niwachkanmi kaypi kay publicacionpiqa 5 nispa churaykamun desde las 6 a 6 achikyaykunqa wañuykamunqa tutaykunqa chayraq kicharikunqa. Chaynaqa nichkantaq anki quizaya tumpachatapas apurachaykamusunchik nispataq. Apurachaykamuptinchik allincha kakullanqa nichkantaq. Imaynatapas haykanatapas apurachaykamunqaku chay tumpa puntachata achkichimunankupaq, pero ya 6 a 6, 6 de la mañana, 6 de la tarde. Achki kanqachu chaynaqa celularkunata cargaykarisunchik aw o chay maquinakuna imakunapas cargana kachkan cargaykarisunchik wawqillaykuna pallaykuna mana chayqa mana allinqachu mana chayqa mana allinqachu riki wawqichallay panichallay imataq pasarukunqa de que a vecesqa quizá necesitarusunpas urgente mana achkiy kaptinqa imaynatama. Ya, pero sichum actividadninchik kachkan riki huk clase actividadkuna, ya, prevención, wawqillaykuna, pallaykuna, motorchataña conseguikamuna, riki, aw, motorchataña conseguikaramuna. Ay, chaynapi riki kay motorwanña achkikunanchikpaq. Ah, quizá kachkan pulladayki o deporte o ima actividadpas riki chay actividadpaq ya wawqillaykuna, pallaykuna. Ah, entonces ya, avisado, avisado. Guerra avisada no mata gente, ninchu. Ah, bueno, chaynama kachkan wawqillaykuna, pallaykuna, kay willakuykuna. Ah, mari mari nisunchik wawqillaykuna, pallaykuna, mari mari kay programallanchikpi. Ah, mallay mama llaki willakuykunam chayakamuchkan kay ñiñucha nisqanwan, ah. Bueno, chay ñiñuchamanta parlarisunchik wawqillaykuna, pallaykuna. Ah, hawanchikpi tarikuchkan kay fenómeno del Niño. Oh, fenómeno del Niño. Entonces, chay hawanchikpi tarikusqanrayku autoridadkuna riki rimarichkanku. Y kaypi niykaramunchikña kaqaya. 150 wata mana nishutaqa kay fenómeno del Niño afectarqachu kay pachata nin. Antes de ima watamantataq kunan 1900, a ver, 77. Ah, mana masmi, masmi, 70. 1800, ah, mil mana 1900, sino 1870. 1860, 70, chay watamanta. Sí, kaqay kaypi kachkan kay publicación wawqillaykuna, pallaykuna kachkanchik. 150 watas mana kayna nisyuqa kasqachu arí puntatas chay 1870 watapi nisyuta kay lamar qucha riki qunirikusqa. Nisyuta afectasqa chay fechakunaqa riki mana ñiñuwanchu riqsirqaku, sino simplemente cualquier fenómeno pues wawqillaykuna, pallaykuna. Ah, para tiempo, puquy tiempo, nisyu puqunan tiempo, chaynallata riki sutinchana kaq wawqichallay, panchallay. Ah, pero kunanqa nichkanchik, ah, kay fenómeno del Niño hamukuchkan niki nisyu nisyu nispa más intenso en 150 años niwachkanchik. Ah, incluso apocalíptico nichkankuña riki, sichum chay watapi pasakurqa y kunan watapi chay kutirikamuchkan chay pacha pasakusqan. Y chay watapitaqchusmi karqa, bueno, mana yuyanchikchu pachakuyukunapas, aw, kunankuna hina. Ah, que chay registrota riki qhawariykuna, aw, chay watapi maykunapis pachakuyu pasakusqa. Más 4 grados lamar qucha nin. Lamar qucha kayta deben chiricha. Chay chirichapi wawqillaykuna, pallaykuna, challwakuna, uruchakuna kawsakullan. Ah, chirichapi. Kunanqa ruparin hinaptinqa chaqaya sapa punchaw hina willakuchkanchik de que challwakunapas chinkachkansi, challwaqkunapas lamar quchapi challwaqkuna manas challwata hapichkankuchu, chay nichkanku challwapas pisinqas masta kunan qallachay qallachaykullaran qallachaykuyllanraqsi wawqillaykuna, pallaykuna. Kay fenómeno Niño nisqan qallachaykuypi ya challwakuna pisikachamuchkanña. Y mastas pisinqa nispa nichkan wawqillaykuna, pallaykuna, según kay willakuqkunapa o chay analistas científicos, chay utaq riki chay fenómenos atmosféricos nisqan estudiaqkunapa qhawakusqanman o rikusqankuman hina. Wawqillaykuna, pallaykuna. y kay Océano Pacífico chay fenómeno niñotaq apamuwachkanchik, mana ri kay wayrachu, sino Océano Pacífico. Y histórico nichkan rikaw, kay siglo XIX o a 1870, más de 150 años. Chaynamanta kaqlla kutiykaramuchkan kay nisyu nisyu wawqillaykuna pallaykuna. Huktaqsi kasqa, pero más tumpaniqlla mana nisyuchu. Kay 1997 watapi, chayñataq kay 2015 watapi. Chaypi kasqa ari chay fichakunapichusmi nisyu parakuna kakurqa norte lawman. 1997 y 2015. Pero chaypiqa, si bien cierto, pararqa norte lawkunata nisyuta, kay uray lawkunaman muchuy karqa, pero tumpalla nichkankumiki. Entonces kaypi kachkan huk tupachikuypis, huk tupachikuypis nichkan rikayta, amenaza global, fenómeno niño se fortalece, kay lamar qucham ruparikuchkan. Kaq kaypi tupachiy kachkan 1877 watapis, kayta wiñaykachisunchik maschata ya, juntachata, ahora sí. Kay 1887 watapis kaynalla qunirisqa lamar qucha kay kaypi kachkan. Yana yanaycha nisyu quninan, kay muruqchankuna qunicha, kayna kay kaynata qunirisqa. Y chaypi wakpi kaymanta escapamusqan, kaymanta escapamusqan chaypa kaq kaychapis montoncha kachkan, kaychapis montoncha, kaychapis montoncha, kaynas chay 1877 watapi kanman kasqa, no sé, imawanña tupurqaku, maquinakuna karqaña chay wata tupunanku o simplemente chay buquikunachu registrota ruwarqa, aw, yachanapaq rika, pero kaypi nichkanqa tumpalla. Y kunan kay 2026 pi, después de 150 años, más, casi al doble, wawqillaykuna pallaykuna. Kay mapachata tupachisunchik, aw. Kayllamanta kachkan, la mitadllamanta kachkan 1877 piqa, kunanqa desde kay lawsumanta. Y hanaymanpas, hanaymanpas, kay hanaymanpas kayllamanta karqa, kaychallamanta, kaychallamanta, kunanqa, uf, casi todo Océano Pacífico, wawqillaykuna pallaykuna. Nada chayllaña Océano Pacífico kay azulchami kay ruyaqchakunami chiri chiri riki. Kay ruyaqchamanta kay azulchami. Chaymi chiri. Kay ruyaqmanta, kay qilluchamanta hanaymanqa, qillucha, naranqawcha, pukacha, yanacha chayqa nisyu rupanan, quninan ninanmiki. Casi al doble, o sea, más que en 1877, wawqillaykuna pallaykuna, chay nichkanku es un fenómeno apocalíptico nispa riki. Chayna nisyus hamuchkan nispa riki, aunque kaypi chaykamun justo kayta necesitachkarqanchik. Kay namanta kay wañuy luz achkiy wañuymanta qhawananchik. Bueno, chayta tukupayninpi quizapis qhawariykusunchik. Kaytaraq tukurusunchik. Y chaynata tupachimuchkanku rikaw. Chay niwachkanchik kachkanqa kay modelos meteorológicos chaynata nimuchkanku del niño, de fenómeno del niño. Nichkan riki kunan kay 2027 paq nisyuta ruparikunqa. Nichkan 81% muy fuerte nichkan, mana fuerte, sino muy fuerte. Kay quniriymanta rimaspa, kayta kayllapi rimachaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna, anki churasqachusmi kachkan kay noticias internacionalespaq, chayllapiñachusmi chaytawan rimarusunchik, aw. Maylawpitaq kachkan kay, ajá. Ahí está, a ver kaychata hinata copiaykusunchik iskaychanta, hinas kay sábado domingopas, chay sábado domingochusmi kaymantaqa rimananchik karqa. Pero hinataña kaypiña rimarusunchik wawqillaykuna, porque kunan kay fenómeno niñomantami rimachkanchik. Por ejemplo, según kay willakuyman hina, Europa kunan rupakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay 2003 watapis hasta chay kay asfalto, kay carreteranchikkuna asfaltasqa kachkan, aw, como caso Vía Los Libertadores o Huantaman rina o acá tukuy maymanpas rina rikaw pistachakunaqa asfalto. Chayna asfaltokunapas chullukusqa wawqillaykuna pallaykuna. Chay chullurusqa porque asfaltoqa riki breallamiki breataqa yanurunki hinatinqa riki debiliarunmi chayqa yakuyarun kay manteca hinallami kay breaqa. Manteca chirillapi riki chiripiqa hawka mantecarayan. Ninaman qawaykachinki hinatinqa chullurun, yakuyarun. Entonces chaynan kay brea riki, brea claro kay namanta rurasqa kay petroleomanta rurasqa. Por ejemplo, kunan rupay kakuchkan wak Europapi nichkanku, ¿ah? Y kay norte lawkunapi hayka kachkan hasta 30, 35 grados y 35 grados hasta más wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Ari kay 2023 watapi chayna rupay kakusqa hinaptinsi afectanman kasqa 410 millones nisqan runakunata. ¿Ah? Kay 2003 watapi. Mana, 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 320 millones ya, allá. 320 millones runatas kunan chay watapi, chay 2003 watapi afectasqa. Kunanñataq afectanja 410 millones, o sea, 100 más. 100 millones más, mana 100 mil más, no, 100 millones. Wawqillaykuna, pallaykuna, chaypis hamukuchkantaq. O sea, kay invierno nisqan ñuqanchik lawmanta illarinqa, rupayñataq yaykukaykamunqa, chakikunqa llapa kawsay. Nichkankumiki. Y chay tupukunata rurarqaku chay 2003 watapi, kay Agencia Española Meteorológica nisqan y chay Centro Europeo de Previsiones Meteorológicas y de Medio Plazo nisqan, ya institucionkuna chay diversos sutiyuqkuna rikaw. Paykuna nisqaku. Incluso nichkanku hasta 42 grados a 44 grados, mamallay, mama. Ñuqanchik 37 grados kachkanchik. Chayta pasarunchik, nadachata, ya es fiebre. 38 man hayparunki, calentura. 39 man, chayqa nishu calentura, ahí mismo apagana chay fiebrita. 40 ta, 40 man chayarunqa, 40 ta pasarunqa, ese es peligro, wawqillaykuna, runapaq, chaymi doctorkunapas, aunque sea chiriyakuta tallispapas, chirichinanku ratuchalla. Mana chayqa, lliw ukuyki yanurukunman. Ta 40 grados nichkan, nichkan wawqillaykuna, chaynakamas chayasqa 42 hasta 44 grados, hinatin kunan wataqa masta chayanqa nichkanku. Entonces kaymanta rimaspa wawqillaykuna, pallaykuna, wakiq tupachichkanku kay Apocalipsis qillqawan. Apocalipsispim huk partipi nichkan y kay Bibliapi nichkan huk partipi de que kay intis rupanqa qanchis kutita. Qanchis kutita nisunchik yarikaw, temperatura normal kachun riki kay Ayacuchopi 27 grados. ¿Ah? 27 grados kay Ayacuchopi, ¿ah? Normal, rin normal. Frescuchalla riki, 27 grados, pero 27 grados qunicha riki, wawqillaykuna, qunicha. ¿Ya? Entonces, a ver, kayta tupuykusunchik, ¿ya? 27 por 7. ¿Ah? Mamalla, mam. Es tremendo calor, 189 por grados. Eso es pues, sancocho, wawqillaykuna, pallaykuna, eso es sancocho. Kay yaku timpun 100 gradospi. 100 gradospi yaku timpun llapa aychata, llapa verduranta, papata hinaykunki, hinatin chay 100 gradospi timpuspan yanunqa, chayachinqa. Y kay temperatura de 189, eso es ya casi al doble, wawqillaykuna, pallaykuna. Claro, hornokuna, hornokuna mas nisyutam qunirin. Chay tanta horno chaykuna 300 grados, 400 grados chaynayuqkuna. Chay no quri chulluchinankuqa mas gradosniyuqkuna. Entonces niwachkanchik chay calor apocalíptico nisunchik ya, kay nisyu rupay apocalíptico chaysi hamukuchkan wawqillaykuna panillaykuna. Runas runatas wañuchinqa kay rupay nichkanmiki. Chay pasakurunña punta watakunata por insolación ninku rikaw, por insolación runakuna wañukurqa. Pasakunña chay. Y kunan kay rupay hamukuchkan mas nisyu nichkanku wawqillaykuna panillaykuna. Pero kunan mana chay rupaymantachu rimachkanchik, sino kay fenómeno niñomanta, pero kay fenómeno niño chay rupaywan paralelo ya. Ña Europa lawpak norte lawpi, kay Estados Unidos norte lawkunapi, México chaykunapi ña paykuna kachkanku veranopi. Rupaypi kakuchkanku y paralelamente kay fenómeno niño. ¿No? Waklawman afectachkanña wawqillaykuna panillaykuna. Pero mana chayllachu, a ver kaymanta avanzananchikpaq, porque manchayaq kayllawan chisikuykusunchik. Nichkantaq científicos wawqillaykuna panillaykuna, no sé kay willakuy kusichiwananchikpaqchu, astawan llakichiwananchikpaqchu, imaynach kanman. Nichkan fenómeno del niño hamukuchkan nisyu nisyu, pero ñuqayku científicos kay fenómeno del niñotaqa sayarachiymankum nichkanku wawqillaykuna panillaykuna. Paykuna sutinchanku hackeo térmico. Lamar qucha qunirikuchkan anchay lamar quchatam chirirachina. Fumigaykuruna chay químicamente, nati chay químicamente lamar qucha chirikuykunqa. Mana chay fenómeno niño nisyuqa kanqachu nispataq. Runakuna ña taytacha tukuchkankuña, taytachallam riki milagrokunata ruran, riki historiaman hina. Parachimun, rupachimun, susigachin ya Jesús tiemponpi chaqa yaw. Wayra kaykamuptinpas wayratapas sayachirqa, chay fenómenos atmosféricos, ¿no? Kunanpas paykuna nichkansi kay fenómeno niñota sayachiymankum nispa. Porque kaypi nichkan chay palabra chay rimay chay podrían detener. Sayachinmankus nispa, pero mana nichkankuchu sayachisaqkum ñuqaykum harkarukusaqku manan chay fenómeno niño nishu afectawananchikpaq nispachu nichkanku, sino atiymankum sayachiyta nillam nichkan. Entonces paykuna chaynata niptinqa imataq faltachkan seguramente munachkanku qullqita, qullqitam quwanaykiku tantos millones y chaynapi riki ay químicamente preparaykusaqku materialkunata hinatin chaywan riki sayarunqa kay fenómeno del niño nispa nichkanku. Ari kay fenómeno niño puntakunatapas kasqañas, por ejemplo kaypi según kay cientificonchikkunapa willakusqanmi hina kasqa 1900 kay prontolla 1977 watapi 77 y a ver, a ver, a ver, mana 77 sino 97. 1997 watapi 97 98 chay watapi ñas pasakusqaña, pasakusqataqsi kay 2015 2016 watapipas y kunanñataq 2025 20 no 26 27 yaqa chunka watamanta pasakuchkan, pero lo kaypi rimay kachkan riki nishu nishutam kunanqa pasakunqa kay fenómeno niño nispataqmi manchachiwachkanchik riki manchachiwachkanchik wawqillaykuna panillaykuna. A ver kaypi kachkan, a ver kaytaqa kichaykurusaq masta ñawinchananchikpaq. Fenómeno del niño, mallay mama. Kay tukunanchik manachu rikukusqachu, machallay mama. ¿Qué ha pasado? Cortaramanchik kay sumaqchatam hawachakuchkarqa. A ver, kaytañataq. Quizás. A ver, kay kicharukunqa. Ahí está. A ver, kaypi nisqanku imaynas kachkan. A ver, vamos a escuchar. Musicallachus. Musicalla. Kayna riki wawqillaykuna pallaykuna, kayna riki kay fenómeno Niño, kay línea ecuatorial lawpi riki. Línea ecuatorial lawpi kaqaya llapachanta, kay chawpi lawta, kay línea ecuatorial ninchikmi kay chawpi, kay Perupay wawqillaykuna pallaykuna, ese es fenómeno Niño. Mientras polo norte, polo sur, ay kaymi norte, kayñataqmi sur, chaypiñataq riki chiri, aw. Entonces kaynam chay fenómeno Niño riki a nivel mundial afectachkan, nichkankum riki wawqichallaykuna, panichallaykuna. Ya, bueno, chaykama riki kay fenómeno Niñomanta rimarinchik, aunque más rimaykuna hamuchkan, wawqillaykuna, pallaykuna, pero kaypi siempre qhawarichkanchik, riki, explicanakuchkanchik. Chay fenómeno Niñomanta qawan qawanlla kasunchik. Imapaqtaq kay qawalla qawanlla kananchik? Porque preparakusqa suyananchikpaq, listolla suyananchikpaq. ¿No? Porque qunqayta sorprendewaswanpas riki, ama chay sorprendewananchikpaq ya yachaspaqa riki ya nichkarakumiki ninanchikpaq ya hinas manaña manchakusunñachu. Chaqa nisqallankumiki nispalla chayna nisunchik y como incluso mikunachanchikkunapas chayna nisqaqa riki nichkankum hina guardachakuykusunchik nadallatapas, chay nadalla guardachakusqayki yanapasunki wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayqa mana chayqa wawqillaykuna pallaykuna mana allinqachu. Porque a veces sorprenderuwaswanpas qunqaytapas riki. Bien, chaynallataq kay noticias falsas nisqan wawqillaykuna pallaykuna lluqsimuchkan nichkanku, Mamallay, mama. Kaypi kaqay, a ver, kayta churaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna, kunanqa kay fenómeno Niñuta riki dejaykusunña. Seguramente hamuq programakunapi rimachkasunchik. Kay noticia lluqsiykaramuchkan, engaño niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Ajay kaypi qhawachkanchik, a ver, medios digitales como Enfoque, Contraste, Info, no sé, imachkay, y chayñataq kaq kaypipas rikaw. No sé, mayqinpachkay. Son páginas de redes sociales, ¿ah? Kaymanta ña ancha problema karunña, por ejemplo, kay tayta Pavel Bellido, paymantapas rimachaykusunchik justamente kayman tupachispa. Mana rimarqanichu kay programapi chaymantaqa, pero redes socialespim maqtachata mismirikuchkara. De que Pavel Bellido denunciakurqa, riki puntallataraq rika, unayña pasaron, qunqarunkichikñapas rika, ñuqapas qunqaruniña, lliw qunqarunchikña, pero incluso manaraq kay segunda vuelta kachkaptin, pay denunciakurqa a través de la tribuna.com, de que kay plataformas digitales, o sea, kay internet llanta noticiakuna willakamuqsi, llumpayta chay Pavel Bellidota atacanku llullakunawan nispa. Mana chayllachu, paytaq nirqa mana publicanankupaqmi mañawarqa qullqita nispa. Kikin chay denuncia publicata rurakurqa, hinaptinmi incluso Fiscalía, Defensoría del Pueblo, wakiqkunapas, incluso kay llaqtanchikpi Frente Defensa rikaw kan, paykunapas nirqa señor Pavel Bellido, chiqapchu chay icha llullachu, imaynamá chay medio de comunicacionpiqa chaynachataqa rimaykunkiqa, chiqap kaptinqa kachkanchiki prueba, chay pruebata presentamuy denunciasunchik penalmente o administrativa según niko, simplemente denunciasunchik nin rikaw, chay llapa medios digitales llullakuna willakuqta nispa. Y sichum chay mañasurqanki seguramente kachkanchiki número telefónico, o sea chaynata chay cuota, cupo, extorsión ninchik chay mañasqanmantaya. Sichum mañasurqanki cuota, cupo, extorsión nisqanta, hinaptinqa número kachkanchiki, mensaje kachkanchiki, ima numerontataq hayamusuranki chayta qatipaykunanchikpaq nispa. Hinaptin mana chay Pavel Bellido presentarqachu, pero pay nirqa kachkanmi pruebakuna nispa, rikaw. Chay problema karqa. Y chaymantam acusachkarqaku wawqillaykuna pallaykuna chay prensa digitalta. Es chay prensa digital, total corrupción hinaspapas anónimamente publicanku nispa. Incluso ahí está, justamente chaymanta rimasunchik, unayña pasaron wawqillaykuna pallaykuna, pero yuyarisunchik, ¿ya? Porque El sentido y el ahora se espíritu viene otro igualito, pues, ¿no? Entonces, si bien es cierto, kay programamanta rimarisunchik, huk ratuchalla. Kay programa lluqsimun a través de redes sociales y desde qallariyninmantam kay programa lluqsimurqa, pero diferente wakiq chay redes socialeskunawan imataq. Ñuqa kay programapi kaqaya kunan qhawachkankichik kay lluqsimuchka wak llipitiaspa diario digital rimariyninchik nispa nimuchkan hinaspa qhipachanta lluqsimuchkan número telefónico. Y ñuqa achka kutitaña uyayta qhawawankichik, principalmente entrevistakunapi. Kunan mana uyayta churanichu porque más kay wakiq dibujochakuna o fotokuna kay videokuna imágenes chaykuna qhawanaykichikpaqya. Claro, uyayta qhawaspa qhawachikuspalla rimakuymanma. Pero ñuqa riki munani qamkuna kay imágenes nisqankuna qhawanaykichikta. Chaynapi churamuni. Pero a diferencia de algunas plataformas digitales, riqsiwankichik. ¿Aw? Incluso kay programa qallariy tukupayninpi sutiytapas rimachkani, aw? Hasta ahí todo bien. Pero de acuerdo kay hayninpa chay problema kasqanmanta, ahora se viene otro problema, kay mayoría de los plataformas digital, chaynata sutinchanku, riki, plataformas digitales, noticia lluqsikamuchkan ima sutiyuqkunaña ya, mana riqsinchikchu piya dueñonpas kakun. Claro, wakiqkunaqa quizá riqsinkupas, pero públicamente mana riqsinchikchu piya dueñonpas kakun. Piya kakun. Solamente sutillanta riki riqsinchik, oh, tal, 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 tal. Mana sutinchasaqchu, wawqillaykuna, pallaykuna, mana sutinchasaqchu. Sichu imagen lluqsimunqa, bueno, es parte de la publicación, pues, ¿oh? Entonces, pero mayoría patam riqsinchikchu, wawqillaykuna, a excepción de algunos que son programas radiales. Chay programas radialkuna, a ver, kunanqa digitalizarunkuña, como caso de Radio Wari, y otros más, pues, ¿no? Paykuna ña digitalizarunkuña, incluso kay Ayacuchomanta rimachkan prensa, Ayacuchomanta rimachkanchik, mana tupachisaqchu prensa mermelera Limawan ni huk lawkunapi kaqkunawan, kay Ayacuchomanta netamente rimachkanchik. Warita churachkani, por ejemplo nomás, ejemplochalla churachkani. Por ejemplo, caso Wari, ari paykunapas kay redes socialesman churamuchkanku, pero riqsichik con uyanta, sabemos que es Wari, maypim yachanki, maypim oficinan kasqanta, anunciota, avisota churakuyta munanki, pasanki, churakuykunki, riqsisqa, riqsisqa. Pero a comparación de los programas o plataformas digitales, mana riqsinchikchu. Mana maypi oficinanpas kakun, riqsinkichu. Solamente sutillan, rikaw. plataforma tal, noticiero tal, tal, chaynalla. Ay, chaymanta imanirqataq kay tayta Frente Defensapi kaq wiraqocha. Nuestra participación en la sede del Ministerio Público el día de hoy. En primer lugar, salvaguardar la fiesta democrática, que este proceso de las elecciones regionales y municipales sean un acto democrático donde se preserve la libertad, tanto personal como psicológica, de todos los actores del proceso electoral, pero también nuestra presencia se debe a que es necesario que invoquemos a los actores políticos que postulan en estas tiendas electorales a que tengan declaraciones bajo el principio de responsabilidad, porque aquí con estas declaraciones el señor Pavel Bellido, que viene afrontando una dura crisis, acusado de desleal, acusado de ser una persona con comportamiento de traición por sus propios ex candidatos, pretende eludir esa responsabilidad que debería resolver en su propia casa partidaria, trasladándoselo a los medios de comunicación, a quienes de manera genérica les ha atribuido un ilícito penal como es el delito de extorsión. Por ello es que este escrito busca que el Ministerio... Ahí está, delito de extorsión. Extorsionawachkanmi nispa Pavel Bellido denunciakurqa chay fecha. Manam kaypiqa Pavel Bellidotachu atacachkanchik. Ojo, manam solamente yuyayllam rurayachkanchik. Chaynam pasakurqa chay fechapi ni. El día de hoy. En primer lugar... Entonces, manam kaypiqa atacachkanchik Pavel Bellidotachu, mana, manam. Sino ari paymi denunciakurqa a través de una prensa que es tribuna, tribunapi kaqta riki dueñonta riqsinchik, uyanpas qhawachikun, pim riqsisqa, pero a comparación de los demás plataformas digitales wawqillaykuna, panichallaykuna, aunque chaykuna manalla kanñachu, prensa digital, prensa alternativa nispaña churakuchkarqaku, prensa alternativa nispa wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, cualquier nombre se le puede dar a prensa alternativa, a prensa digital, lo que sea. Ahí está. Sus palabras de Pavel Bellido sobre ese caso. Bueno, Pavel Bellido ha estado en corazón de los pueblos, en las comunidades, en los centros poblados, trabajando de base, ¿no? Lógicamente no hemos salido por razones de que también a veces en las provincias muchas veces no estamos tan en contacto, ¿no? Pero sin embargo, también hay que entender en las elecciones nacionales hace poco se acabó la, ¿no? Y eso ha tratado de que no puedan... Un ratito. En las elecciones nacionales ha trastocado y hace poco, día de ayer recién han proclamado la, ¿no? El presidente, la presidenta electa, ¿no? En ese sentido de Pavel Bellido no podía opinar porque yo no podría intrometerme a un tema nacional, ¿no? Claro, pero hemos tenido varios hechos coyunturales. Bueno, chay partichata dejaykusunchik, más que chaykusunchik lo más central. Las provincias muchas veces... Rimachkan riki huk temakunamanta. Porque kaypi chay extorsionmanta rikaw, extorsionan a ver, a ver, a prensa alter, mamallay mama kaypas hawakuchka allintataqchu. A ver, a ver, a ver, vamos a buscarlo. Mana chaymanta rimananchikchu karqa, pero el caso amerita wawqillaykuna pallaykuna. Incluso publicasqa kachkan chayriki diferentes diferentes publicaciones, incluso paykuna nirqaku, ¿sabes qué? Nosotros somos una asociación, etcétera, etcétera, rikaw. No, chay parte manaña, bueno, pasarusqaña, borrasqaña kachkan, ari, kachkarqam ñuqanchikpa churakusqanchik. A ver si encontramos, pero ya continuasunchik kayta, rikaw. Entonces, chayna pasakuchkarqa, pay Pavel Bellido denunciakuchkarqa, chay prensa alternativa kunam, chaymi de chaykunam extorsionawachkan, yanqakunata publicamuchkanku, nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Otro nombre le hemos puesto pe. Paver nitam churarusqani, chaychi kaypiqa tikrampata riki maskachkan. Aquí está, justamente aquí está el comunicado wawqillaykuna pallaykuna ñaka ñakayta tarirunchik riki karqam churakusqanchik pero ya unaysuña riki pasaron huk maymancha churarunchik kaqlla riki maskachkanchik ahí está. Kaypi kaqay ima nichkantaq kaypi nichkan riki por ejemplo comunicado a la opinión pública, director de la Asociación Prensa Alternativa, ante las expresiones tendenciosas, malintencionadas, carentes de veracidad del Partido Libertad Popular, Pavel Bellido Miranda, manifestamos lo siguiente: rechazamos categóricamente las declaraciones del candidato Pavel Bellido, que en su reciente entrevista arremetió de forma generalizada contra el gremio periodístico. Manam kaypi llapachallan gremiotachu nirqa, chaytataqmi kaynapas wiraqucha Frente Defensapas pantachkan, manam llapachallantachu. Por ejemplo, yo no he sido incluido. ¿Ah? Por ejemplo, Estación Wari no ha sido incluido, algunos no han sido incluidos. ¿Ah? Así que no nos no hemos sentido incluidos, ¿ah? Entonces no hay ningún problema. Pero imata ninku, llapachallanchikta, llapa prensa, Ayacuchota nispaña generalizarunku. ¿Ah? Ahí está, dice, arremetió de forma generalizada contra el gremio periodístico, nispa paykuna chay prensa alternativa rimakuchka. Sus afirmaciones no solo faltan a la verdad, sino pretenden deslegitimar la labor fiscalización realizada por los medios digitales, dice, por los medios digitales. Mana nichkanchu por los medios periodísticos. Una cosa es un medio digital que cualquier tontera puedes publicar, cualquiera puede publicar, hasta uña warmakunas, machupayapas, sin experiencia, con experiencia, cualquier cosa se puede publicar, ¿no? Memes, dibujitos, etcétera, etcétera. Así que eso no siempre es periodístico, ¿no? Entonces, chaypi nichkan estigmatización, labor periodística, intentos de coacción, objetividad, bueno, etcétera, etcétera. Y kay uranpi churaykamuchkanku. Wawqillaykuna, pallaykuna, kay urachantaqa churaykusunchik, kaychata. Hay que huktapas churaykusunchik, no creo que vamos a hacer de esta manera. Y aquí está. Además, manam sumaqchata churaykusunchik, riki qawanaykichikpaq hina. Esa prensa alternativa supuestamente es esto, ¿no? Esto, aquí está. Todo esto son la prensa alternativa. Kikinku kaytaqa churakamuchkanku, ñuqaqa chay churakamusqallankutam ñuqa churamuchkani, yo no estoy atacando a la prensa alternativa tampoco. Aquí está, Contraste, Pepa, Noticias, Dilo Fuerte, imam kay mapachayuq, qunqaruni kay mapa, aya, Enfoque, Enfoque, Comunica, Infolibre, Portal Ayacucho, Conéctate Ayacucho, Media TV, Media TV es de Huanta, Plataforma Informativa, Global Noticias, Play Noticias, Plural Noticias, Noticias al Toque, paykuna kikinku kayta churakaykamunku, kikinkupa publicasqanmi, así que manam kaypiqa riki ñuqaqa inventamuchkanichu. Kay comunicadonpi paykuna churaykamunku, kaykuna fotuchankuta riki, logochankuta nisunchik ya, en realidad su foto, pues, ¿no? Su logo, foto personal de su prensa. Pero paykunapata kayqa nichkanchik manam riqsinchikchu uyanta, manam riqsinchikchu pim kasqanta, pia dirigikunpas, pia escribikamunpas, pia publicakamunpas, ancha riqsisqaya, claro, riqsiqkunapaq dueñonkuna kachkanchik, rikaw. Es eso, ¿no? Entonces, y mana chayllachu, astawan kunanqa, uf, hay cantidad wawqillaykuna, pallaykuna, redes socialespi, uf, ima sutiyuqkunaña lluqsikamunpas riki kay medios digitales llamado prensa alternativa. Pero es prensa alternativa anónima prácticamente, ¿no? A ver, ¿quién me dice quién es dueño de Global Noticias? ¿Ah? ¿Quién es dueño? Nadie sabe. ¿Ah? A ver, ¿quién es dueño de Dilo Fuerte? No sé. Dice un tal profesora, de contraste a un tal profesor universitario de área de comunicación, etcétera, etcétera. Bueno, chaynatama ninku, rikaw. Y no solamente eso, uf, hay cantidad, wawqillaykuna, más kay la mitad llachusmi kaq, uf, cantidad kakuchkan, wakiqkunaqa mana kay sutin kachkanchu. Entonces chayna nichkanku, rika, eso es una prensa que no tiene, ima nichkan, credibilidad, porque es una prensa anónima. Dueñonta chay publicaqta riqsinchikchu, publicaytaq publicamunchik allintapas, mana allintapas, sumaqchatapas, imam kaqchatapas, videowanpas, no se sabe. Qamkuna chayta qhawarichik. Pero kunan imaynanpitaq chayta kaqlla rimachkanchik? Hay otro a la palestra, wawqillaykuna, pallaykuna, ¿qué ha pasado? Aquí hay otra denuncia. Dice, difunden imagen manipulada y generada con inteligencia artificial por supuesto accidente de tránsito de inspectores de la Municipalidad Provincial de Huamanga. Según estas noticias, wawqillaykuna, pallaykuna, aquí está la noticia, manam chaytaqa kaypiqa pasachiranichu, pero ahí está, enfoque, ahí está, contraste. Imaginchata tumachaykamunku riki, hinaspa nin, inspector de la municipalidad, aquí está también lo otro, charanguitopa fotochantawan kay hukninpiqa, ahí está, infonoticia ninchu chay, chaypi churaykamusqaku, paykuna publicación nintam kaypipas publicaykaramunku, hinaspa nichkan, kay fotokuna, si bien es cierto, ñuqa fotokunata churamuni, a veces tupachichaspa, a veces puede ser referencial, eso sí puede ser referencial. Pero kaynam chay accidente, kaynapunim chay accidente pasakurun nispa publicayqa, eso está, wawqillaykuna, pallaykuna, mal, justamente por culpa de este tipo de prensa alternativa, Congresopas leyta ruwa imamunqapas, incluso ña kachkanña proyectokuna, kay internetninta, kay redes socialesninta publicanaykipaqqa tienes que ser profesional, no cualquiera. Claro, pero directores de estos medios de comunicación, son, mayor parte son profesores universitarios de área de ciencias de la comunicación y algunos ex alumnos de áreas de ciencias de la comunicación son. Pero anónimamente, mana, riki kikinkupa nankuwanchu, imagenninkuwanchu, mana ni riqsinchikpaschu piya dueñonpas kakun. Publicamuchkanku llullakunata nin. ¿Ah? Chaynata nichka. Publicamuchkanku llullakunata. ¿Ah? Ah, kaypi nichkan riki inspectores, ¿ah? De la Municipalidad Provincial de Huamanga sufren accidente nisparqa. Sí, justamente qhawachkarqani wawqillaykuna, pallaykuna. Y ahorita salió otro, pues, ¿no? Otro en el cual está, ahí está, aquí está la foto, wawqillaykuna, pallaykuna, aquí hay otro plataforma que ha aparecido, nuevecito, que es Som Noticias, ahí está, Som TV. Aquí están los inspectores accidentados, tukuy pampapi. Kay fotos llulla nichkan Municipalidad Provincial de Huamanga a través de su comunicado, wawqillaykuna, pallaykuna. A ver, su comunicado de la Municipalidad Provincial de Huamanga, qhawaykusunchik, aunque kay huknintaram qhawachaykuyta munachkarqani. Ah, ahí está el RI también, ¿no? El RI también ha publicado, RI, región informativa, dice, ¿no? Ahí está varios, ¿ah? O sea, es tú un copy-paste nomás, pues, ¿no? Ah. Ahí está también. ¿Quién ha publicado eso? Ahí está Jan Felo Cuadros. Denuncia pública, Municipalidad Huamanga, Municipalidad Provincial de Huamanga expone su vida de sus trabajadores. Aquí está, justamente. A ver, todas las imágenes vamos a poner ya. Acá está churaykusunchik kay lawchaman. O hukchatapas kichakuykusunchik una partecita para seguir. Ahí está. Kaypi richkanku carro pericao, los de Sunafil, llevados por la municipalidad, dice. Después, al ratito, ese se accidentan. Ahí está. Aquí está, se accidenta. Dice que eso es falso. ¿Ah? Aquí está Enfoque y Global, la misma foto, pues no todos han hecho la misma foto. Ahí está otro también. ¿Ah? Entonces, sichum página marinki kay Global, Enfoque, Contraste, no sé, mayqinkuna chay publicamusqapas, sí, Contraste, casi toditos repiten la misma, Ahí está, Más Ayacucho también otro, ¿ah? Está prohibido viajar en la tolva, incluso el canal 25 también ha repetido la misma imagen, ahí está canal 25. Esto está para analizar, ¿ah? Casi todos han publicado, y vamos a ir a lo que es página de la Municipalidad Provincial de Huamanga. A ver qué dice municipalidad. Aquí no estamos defendiendo ni a la municipalidad, queremos defender la verdad. A ver, vamos a ir a la página municipal de provincial de Huamanga. Aquí está el comunicado. A ver, ¿dónde está? Ah, chica, el comunicado está allá. Ahí está. Este es el comunicado. Kaypi ima niwachkanchikta. Aquí, la Municipalidad Provincial de Huamanga rechaza de manera categórica las publicaciones falsas y tendenciosas que vienen circulando en redes sociales y que han sido replicadas por algunos medios de comunicación, a las cuales señalan sin sustento alguno que inspectores de tránsito habrían sufrido accidente mientras eran trasladados en un vehículo institucional. Tras la verificación realizada por áreas competentes, se informa que no ha habido ningún accidente, caída o incidente que involucre al personal subgerencia control técnico transporte público en Cinco Esquinas, ari chay willakuy. Kunan punchaw willakuy kayqa, Cinco Esquinas accidente pasakurun, seguramente algunos medios de comunicación, ya ñuqapas repitieron, pero aquí está, estamos ahí antes de que pase. Nichkan que la verificación realizada por las áreas competentes dice que no ha habido ningún accidente, caída o incidente, pero kay fotota qawanchik. Ah, ¿dónde está la foto principal? Vamos a ir a la foto principal. A ver, aquí está, ahí está. Ah, kaypi richkan hawanpi y kaypiqa pampapin llapachan puytiraykuchkasqaku. Ah, después, ¿sabe qué dice? Asimismo, las imágenes difundidas presentan evidencias, inconsistencias propias del contenido manipulado o generado mediante inteligencia artificial. Ahora se viene ese tipo de noticias, inteligencia artificial riki fotota imam kaqchallataña riki ruwayta qallarimuchkanqa, incluso noticias internacionales vienen con imagen artificial, Así que ese problema hamukuchkan riki, qhipataqa imagen artificiallañam willawasunchik noticiatapas, anki llullatapas, chiqaptapas. Ah, ahí está. Asimismo, las imágenes difundidas presentan evidencia de inconsistencia propias manipulado, generado por imagen artificial o inteligencia artificial, como distorsiones de los logotipos institucionales, deformaciones anatómicas y incoherencias en diversos elementos de la escena, lo que muestra que no corresponde a un hecho real. Todo inspector, personal de inspectores de tránsito se encuentra laborando con total normalidad, en óptimas condiciones de salud, cumpliendo sus funciones de fiscalización. Ah, resultando lamentable hechos comunicados que haya difundido sin verificar hechos, incumpliendo uno de los principios fundamentales del ejercicio periodístico, contrastar información antes de su publicación. Lejos de informar con responsabilidad, estas publicaciones generan desinformación, confusión y alarma innecesaria. Ahora vamos a ir a Enfoque o Contraste, no sé, imagínate kayta publicaykusqaku. Ah, vamos a ir a ver en Enfoque, Enfoque, Enfoque qhawaykusunchik. Enfoque Noticias, Enfoque Ayacucho creo que es, no sé cómo se llama, ahí está. A ver qué dice la publicación de Enfoque Ayacucho sobre, aquí está, aquí está, aquí está, esta es la publicación, dice, cae casos, caos en Cinco Esquinas, inspectores de tránsito caen de camioneta, tukuy pampapiraq, no sé, ima kay bolachakuna kakunpas. Un impactante accidente se registró en Cinco Esquinas. Grupo de trabajadores de la municipalidad de Huamanga sufren aparatoso caída, dice. Bueno. Así, ahora ya viene ya confusión de noticias, ¿ah? Hay que tener cuidado, eso es Enfoque. ¿Ah? Bueno, ahí está, pues, de la prensa alternativa estamos hablando, anki kaypi ñuqanchik manam riki wawqillaykuna panillaykuna anónimochu kanchik, ya. Por ejemplo, Enfoque Noticias, piya dueñon kakun, por ejemplo, ñuqa riqsinichu, ima sutiyuq kakunpas. Aunque dice, ¿no? Wilber Salcedo, ¿no? Pero ¿dónde está su foto de Wilber? ¿Quién es? ¿Ah? Ñuqataqa riqsiwankichikmi, soy Tarcisio Quispe, y de Vinchos, ¿ah? Ima rayupi qallarisqanchik, hayka wataña llamkasqanchik, todo se sabe, wawqillaykuna panillaykuna. Así que cuidado con las malas noticias, ¿ah? O noticias falsas. Bien, a ver, continuamos. Mamallay mama, hora ganawachkasqanchik. Fenómeno niñota, riki tukurunchikñam, pero kay partita dejaykusqanchik, rikaw. A ver, avanzamos, avanzamos. Fenómeno niño podría y mamallay mama, kay foto pasado foto, manan kunan fotochu. Aclarando, kaypi niwachkanchik rika, Convención Nacional del Agro Peruano, más riqsisqa como Conveagro paykuna nichkan, kay fenómeno niñowanqa 50% de producción nisqansi menosyakunqa. Fenómeno niñomanta rimararqanchikña, pero kay noticias Ayacuchowan riki demoraykunchik. Kaypi niwachkanchik que incluso necesitakunqa qullqi más de 3 mil millones de dólares, chaynata chanin dólarninpi niwachkanchik. Por ejemplo, aceituna, caso aceituna 70%, o sea, aceituna chayna kaptin menusyarunña, subikamunqa rikaw. Fresa 60%, maíz 42% y palta menos 6%. Chay producción se menusiaron niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Chay, entonces hay que tener cuidado, mikuychatapas taqichakuykus churachakuykusunya, aunque manaña mikuy kaspapas qullqichanpipas, hay que estar siempre prevenido wawqillaykuna pallaykuna, ya. Ahora avanzando, avanzando, a Ministerio del Ambiente, kaypi niwachkanchik Ministerio del Ambiente a través del Servicio Nacional Meteorología e Hidrología del Perú, SENAMHI, niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna, kay ICAPES churaykunkun radar meteorológico nisqanta. Mallay mama, imataq kayqa pelota hina kasqa kay radar, aw? Es una máquina, máquina moderna, moderna infraestructura, radar meteorológico nisqanta churaykunku, ruyrum kasqa pelota kaqlla wawqillaykuna pallaykuna. Chaytas churaykunku, hinaspas kay riki haypanqa 250 kilómetros nisqanta kay radar meteorológico, kay climakuna qawarinapaq, kunan como kachkanchik próximos a fenómeno niño, hinaspapas Ica lawtaqa llumpayta wayrakuna pukukacharin. Por lo tanto, necesario riki wawqillaykuna pallaykuna, necesario kayna maquinakuna riki, pa tema de prevención, más que nada tema prevención pa riki wawqillaykuna pallaykuna kay maquinakunaqa mana riki kayqa yanapawana, claro, yanapakunqa, pero tema prevención, pero chayaramunqaña hinaptinqa ya casi nada, pues ña qawanchikpiña kaptinqa. Pero manataq harkawasunchu, manataqmi kay radarkuna harkawasunchu, solamente willawaqllanchikmi, hamuchkanmi puyu, kaynam puyu hawanchikpi o wayra hawanchikpi o para hawanchikpi, chay willakuqlla riki, manataqmi harkawasuntaqchu. Entonces parte preventivo riki wawqillaykuna hasta 250 kilómetros niqta riki kay qawarinqa nispa publicaykaramunku un radar meteorológico, está bueno ese radar meteorológico. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari chayñataq riki mamallay mama, imam kay mamakuta pasan único kayna payachakuna wiksayakusqanta qawarqanchik historia bíblica que mama Sara, Sara riki yaqa pachak watanpiña wachakurqa, Abrahamñataq churiyarqa pachak watanpi, historia bíblica. Entonces incluso asikurqa imaya paya ñuqaqa wachakuchkasaq ñataq chay warmikunapa chay killan killan hamuqninya ñataq chaypas pasaruwanña hinachkatin wichqayakuchkasaq nispa asikurqa rikaw. Pero según ciencia wawqillaykuna pallaykuna es posible, posible. Kaqaya kay payachaña warmi 76 años payachaña paysi mana wachakusqachu sipas kaspa imaya pasakurqa. Seguramente hulluq ima karqa rikaw. Enveite Medit Jagos chaynam sutin kasqa kay panichanchikpa Enveite Medinge Jagos, Etiopía llaqtayuq, 76 años paysi wachakurun wawachanta payachampiña a los 76 años, adulta mayor wawqillaku. Punta wawachan, piwi wawachan kayqa mana riki nunca wachakurqachu, ¿no? Pay imaynanpitaq wachakurun? Pay riki chay tratamiento in vitro, o sea, maquinakuna yanaparqa, fertilización in vitro nisqanta riki wawachata ruwarurqa primero laboratoriopi hinaspaña wawachata wiksanman hinarqaku hinas tratamiento hormonal chaykunata churarqaku hinatin wiksayakurunman kasqa hinaspa kay ciudad de Mekelle nisqanpa norte de Etiopía chay llaqtapi kay pasakusqa tin payachaña kay mama Embeite wachakurun wawachata. Imaninkichik wawqillaykuna pacha chay nichkaraykichik único historia qawachkanchik mama Sara wachakurqa payachanpiña yaqa pachak watanpiña. Y seguramente chay historiata qawaspaykichik wakinqa creerqankichik o manapas, pero como es una historia bíblica, bueno, en Biblia hay de todo, pues, ¿no? De todo, todo tipo de milagros. Pero ahí está, ciencia niykurun, ari, wachakunmanmi payachapas nispa wawqillaykuna palaykuna. Esta es noticia, aunque kay noticia internacional pertenecen, pero es una noticia, wawqillaykuna, tremenda noticia, rikaw. Sichum qam kachkanki qulluq, warmi rikaw, warmi o qharipas qulluq. Mana waway kanchu, churichayki kanchu, ahí está. Machuchapas payachapas wawakuwaqraq. Cienciaman asukuykuspaykiqa. Y con avance de la ciencia hamukuchkan más, hamukuchkan más. Chay chip nisqankunawan, chay chip neuronal nisqankunawan hasta suchukunapas purinqas, ya, ese es casi milagro de Jesús, milagro Jesús manachu chay milagrota ruwaspan suchukunata purichirqa, ñawsakunata qhawachirqa, Entonces chay máquina Neuralink o chip Neuralink o chip kunan Chinapi fabricamuchkanku paykuna nin. Kanqam hamuq watakunapi pronto, pronto, quizás kay killakunapi o hamuq watakunapi de que chay chipwanqa suchukunapas purinqa, ñawsakunapas qhawakunqa, upakunapas uyarikunqa, mana rimaqkunapas rimarinqa. Entonces nichkan riki según ciencia manaña kanqañachu riki sasa imapas. Imitación de los milagros de Jesús, riki, Jesús llamiki chay milagrokunata rurarqa, manachu hasta locokunatapas demonionta hurquruptin sanoyakurqa. Ahí caso del Gadareno, endemoniado Gadareno. Historia, sumaq historia riki, claro, Biblia qhawaqkunapaq. Entonces chaynata ciencia nichka wawqillaykuna pallaykuna. Kanqas punchaw y ña hawanchikpiña chay chipkunaqa ña existichkanña wawqillaykuna, ña practicata ruwachkankuña chay chipkunawan, mana chayta oh, chayqa chayllaraqchik investigachkanku, kanqapas manapas, atinqaku manapas, no. Ya pruebapiña kachkan wawqillaykuna pallaykuna, mana mercadoman lluqsimuyllanraq. Mercadoman lluqsiramunqa hinatinqa, claro, qullqikipa kasqanmi hina riki, suchu kanki hinaspaqa suchu, mana nichkanchikqa mana purikuy atiqmantachu, mana, mana, sino suchu, suchukunaqa paqway kamallapi kakuq mana hatariqmiki, aw, utaq chay mulitallawan o sillallawan puriq paykunata nichkanchikqa chaymi suchu. Paykunapas purinqakus. Imitación de los milagros de Jesús. Aunque chayta tupachisunchik kay Bibliawan, ya eso ya diferente. Aunque chaytapas ruwaswanmi, pero manam kunan chay partechata rimachaykus, quizá huk punchaw chay tupachisunchik, más tiempocha kaptin, más calmawan riki wawqillaykuna pallaykuna. Así que se viene avance de la ciencia. Chaymi nichkanku chay anticristopas chay cienciatam utilizanqa hinaspa milagrokunata ruranqa. Hinaspam sutinchachikunqa, ya, yo soy Cristo, yaqa kaqay milagrokunata ruwachkani, nispa rikaw. Bueno, chaynatam rimanku, chaymi ichaqa rimarikunalla rikaw. Pero kunan lo real wawqillaykuna pallaykuna, ciencia kaqay panichanchik, 76 años, ñataq payachaña, algo sorprendente wawqillaykuna pallaykuna, wawakurun rikaw, payacha kayninpiña. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari chaynallataq Surco, waka municipalidad distrital de Surco, waka Limapi wawqillaykuna pallaykuna, kunan 5 horas achikyayta riki, 5 hora achikyayta huk automóvil riki accidentakurunman kasqa nin riki. Mana accidentakurusqachu, sino suwarunmanku kasqa niswancha, manam kay accidentechu, sino suwakuymi. Suwarunmanku kasqa lingotes de oro, wawqillaykuna, pallaykuna, mamallay, mama. Temprano aeropuertoman apachkaqta riki, aeropuertoman aparaku seguramente chaymanta extranjeroman chay qurita mandanankupaq, chaypi rantikamunankupaq. Según informe policial niwachkanchik, incluso huk nayuq karqa rirqa chay lingotes de oro guardaespaldayuqkuna. Pero chay richkaptinsi chay avenida exactamente chay aeropuertoman rina ñanpi nisunchikyá, huknin carromanta bajay carrota sayarachirqa chay oro apaqta, hinaspansi carromanta bajaykachispa balawan wawqillaykuna pallaykuna baleaparusqaku, hinaspa chay qurita quitasqaku a balazos wawqillaykuna pallaykuna, lingotes de oro. Y chaypitaq riki huknin chay oro apapakuq, qipipakuq kirisqa tarikurun rikaw, maypi pasakurqa chay Avenida El Derby. Chaypi wawqillaykuna pallaykuna, delincuentes Limapi wawqichallaykuna panchallaykuna. Bueno, kay delincuenciamanta rimaspa paqarin ampliamente rimasunchik kay delincuenciamanta wawqillaykuna pallaykuna, porque kay fenómeno del niñowantaqma tardearunchik rikaw. Fenómeno del niñowan tardearunchik porque huk rato rimayllapaqmi karqa chay fenómeno del niño, hinaspapas chay prensa alternativa chaymantapas rimachaykunchik aschata. Chaynakunam kachkan prensa alternativapipas, así que hay que tener bastante cuidado nispa rimariykuptinchik chay horapas pasaron porque ña kachkanchik ya 9:16 de la noche. Paqarin riki masta kay policianchikkunamanta, delincuentekunamanta rimachkasunchik, quizá kay fenómeno niño chaykunamantapas ari, llumpay cada rato fenómeno niñomanta rimankichik nispapas aburrikuchkankichikpas. Hinatam yachananchik kay willakuykunata riki wawqillaykuna pallaykuna riki imaynakunas hamuchkan, ñach qawanchikpiña demoramuchkanchus, tukurunchu, icha yanqa yanqa manchachikuyllachu, chaykunata yachananchik riki wawqillaykuna pallaykuna, porque sichum kay muchuykuna punta watakunata karqa hinatinqa kay historiapipas kachkan, huk libro chaqay kay peruano libro wawqillaykuna pallaykuna, una obra maravillosa, Los perros hambrientos, Ñuqa estudiante kaspa chay perros hambrientosta leerqani, pay chaytam qillqarqa Ciro Alegría, justamente chaypim kachkan muchuy riki wawqillaykuna pallaykuna chay tiempopi. Imayna runakuna sufrisqaku muchuypi, y chayta qawarispa nini manam kunankama muchuyta nishutaqa rikuniraqchu, ari para qhipariqtaqa qawanchikma qayna watakuna, y para puntariqtapas qawanchik, nishu paratapas qawanchik, pisi paratapas qawanchik. Pero chay perros hambrientos nisqanpi kachkan huk historia, paqwaychata kimsa watantin mana parasqachu wawqillaykuna pallaykuna. Runakunapas kikinku pura mikunakusqa, hasta allquchankunapas hina dueñollantas mikusqa. Una historia bastante triste wawqillaykuna pallaykuna, chayta qhawaspay chay profesor mandaykuwan rikaw leenaykin perros hambrientosta, a ver, haga su análisis literario nisparaq rin mandakaykaramun análisis literario. Leellanchik rikaw historia de Huanca, es un perrito maravilloso, ahí está. Queso y pellejo, allquchakunapas dueñonta riki suwamanta harkarqa, ahí está. Caso otros perritos, cantidad de perritos. Imaynas runakuna yarqaymanta hasta sarachanku, abaschanku, papachankutapas pampasqaku. Porque nirqaku kay muhuta, kay muyachata tukurusunchik, hinaspaqa maya huk musuqmanta conseguiyqa, así que pakananchik nispa. Urpuchapi riki suma sumaqta taparuspa pampasqaku. Hinaspaqa chaytaq pamparuptinqa manaña riki ni pipas qhawaqñachu. Chay pampaqllaq yachaq riki aw, pampaqninpas tiene que aguantar nomás. Porque chay simillan tukurunqa, para tiempo kutirikamuptinqa ya no hay vida. Hinaptin chay para qallaykamun, justo chaypim tukun chay obra, para qallaykamurqa hinaptinmi ya kunanqa kaqay para kutiriykamunña. Tarpusunñaya nispan kaqlla riki chay urpunta kichaspan chaypi llapa simillachakuna karqa, cebada, trigo, haba, arveja, sarachakuna, llapachan purutuchakuna chayta riki kay bolsachapi paquete paquetechata riki sumaq sumaqchata watacharuspan pamparurqa riki allpa ukupi chayta huqariykamun hinaspan kaqlla tarpuyta qallaykurqa riki chaypim chay obra tukun, una obra maravillosa. Kay muchuy tiempomanta y chayna muchuytaqa manam rikunchikraqchu seguramente chay 1870 chay watapi chay muchuyta chiki willa imakurqa kay Ciro Alegría imaynay kanpas wawqillaykuna pallaykuna porque kay obrata riki qillqarqa kay Ciro Alegría kay 1938 watapiraq entonces posiblemente kay 1877 pi chaqa nisyu nisyum chay fenómeno del niño karqa chaypi riki historiata uyarinman karqa hinaspa qillqarqa riki chay sasachakuy tiempota wawqillaykuna pallaykuna chayllapim muchuy kachkan kay ñuqanchik lawmantaqa. Bien, entonces ya no hay más comentarios ya chay comentariotaqa ruwaykunchik perros hambrientosmantapas manaña tiempopas kachkarqañachu rimananchikpaq pero yapachaykunchik rikaw. Nos vamos, nos vamos. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.